Шупашкарти кӳлемӗшри пин-пин ҫутӑпа ялкӑшакан кӗпер ҫынсене савӑнтарма пӑрахнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫӗршывӗпех паллӑ, ӑна Раҫҫейри чи вӑрӑм ҫутӑ туннелӗ тесе палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та илемлӗхпе паллашма ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Ҫутӑ хатӗрӗсем мӗншӗн ӗҫлемеҫҫӗ? Ку ыйтупа Вероника Павлова корреспондент кӑсӑкланчӗ. Лампочкӑсем ҫуннӑ чухне кӗпер урлӑ каҫма питӗ интересно. Рая, как будто рая каятпӑр пек. Халӗ вара кунта пачах та урӑхла лару-тӑру. Тӗттӗм ҫӳреме те хӑратпӑр теҫҫӗ ҫынсем. Малтан кӳлемӗшри кӗпере ҫутатакан гирляндӑсем 9 ҫухрӑм пулнӑ, халӗ вара ҫак хунарсене ҫеҫ хӑварнӑ. Ҫӑлтӑрсем ҫуккӑ халь, ун пек сивӗ ҫанталӑк мар. Уйӑх тоже то пур, то ҫуккӑ, ҫутатмасть. Ҫавӑнпа тӗттӗм ҫӳреме. Ҫулларан, что ли, уже кӗпер ҫунмасть. Хӑраппӑр, утма та хӑраппӑр. Кӳлемӗшрен анне палӑкӗ енне хывнӑ кӗпер 6 ҫул каялла чапа тухнӑ. Ӑна Раҫҫейри чи вӑрӑм ҫутӑ туннелӗ тесе палӑртнӑ. Вӑл 70 000 хунарпа ялкӑшнӑ. Танлаштарма Нью-Йоркри Бруклин кӗперӗ ҫинче лампӑсем те самай сахалрах. Шупашкарти илемлӗхпе киленме туристсем ятарласа ытти регионсенчен те килеҫҫӗ. Халӗ вара асра юлмалли сӑнӳкерчӗк тӑвасси пирки ӗмӗтленмелли кӑна юлать. Ҫынсем нумайӑн килеҫҫӗ, хӗлле особенно каникулсем, унта кану кунсем нумай пулаҫҫӗ. Обязательно киле ҫутӑ. Вӑл кӗпере тумалла, конечно. А мӗн Ҫапла шутлап халь? А мӗн причина? А мӗн хунар? Мӗн причина? Юлашки хут хунарсене ҫурла уйӑхӗнче ҫутнӑ. Ҫапла майпа ҫынсене Шупашкар кунӗнче савӑнтарас тенӗ. Хула администрацийӗнчен пире пӗлтернӗ тӑрӑх кӗпер ҫинче гирляндӑна ӗҫлеттерме пандемие пула пӑрахӑҫланӑ иккен. Анчах та Ҫӗнӗ ҫул уявӗсенче кунта ҫутӑ пуласса шантараҫҫӗ. Халӗ Горсвет пӗрлешӳре тӑрӑшакансем 2 ҫухрӑм тӑршшӗ гирлянда улӑштараҫҫӗ. Кашни ҫул ҫак тӗллев валли укҫа уйӑраҫҫӗ. Кӑҫал 300 000 тенкӗ тӑккаланӑ. Сӑмах май ҫутӑ туннелӗ мӗнле графикпе ӗҫленине хула администраци сайтӗнче пӗлтерсех тӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров, Виктор Степанов.